Theologian-te le sia pawlkhatte in gupna pen Pasian sehsa le teelsate bekin ngah hi ci uh. Tua pen a langkhatah gen leng, bangzah taka a um nuam phial zongin, a sang nuam phial zongin, a teelte le a sehkholh lohte lo buang gupna kipia lo sang thei lo uh hi. A kha mit uh kihumsak cih a gen siate updan pen Lai Siangtho tawh a kituak diam? Jesu pen mi khempeuh ading hi lo, a teelkholhsate bek, a sehkholhsate bek in sang ding uh cihnopna le upna nei, cihnopna le upna nei uh hi. Teel masa ding maw, upna masak ding? Teelsate sehkholh cih deihkaihna pen Sawltak a lian 13 a neu 48 le Rom a lian 8 a neu 29 pan 30 sung buaina hipi pen hi. Hih dotna hong kidot bel sawt sim ta in ah, ka hong dotna ka dawn nai loh a om kha hiam ci-a ka et kik a le, tua ka muh hi in sawt sim ta in hong dongte na na heh mahmah kei un ci-in a masa in ah hong thum nuam ing. In, dotna tawh kisai i et ciangin ah thuthuk Pasian thu a diakdiak in ah Lai Siangtho sangte khawng a, pawl nih pawl thum pha a i kinialnialte hi phadiak hi. Tua hi in Pasian i lampang pana ama i gelsa mihing lam, mihingte in i tel zawh ngiat loh thute hi a, ahi zongin ah hih dotna lian tawh kisai a huamin, pawlkhat kikumsuk veve ding hi hang cih tua a masa in ah hong phawksak nuam ing. Theologian-te le sia pawlkhatte in gupna pen Pasian sehsa le teelsate bek in ngah hi ci uh cih tawh kisai a masa in ah en masa phot ni. Kei lian bangin ah tua mah zong ka um hi. Bang hang hiam cih leh, Topa Jesu mate tuuno mahmah zong leipian ma kigo ci a, tua ciangin ah ei thu um mite mahmah zong leipian ma hong kiteel ci hi. Tua ahih manin leipian ma a kigo tuuno, leipian ma a hong kiteel ei thu um mite hih na khempeuh pen Pasian in a lungsim sungah hun nangawn a bawl ma, a leitung vantung a bawl ma na, na na sehkhol khin, na na gelkhol khin ahihna tua, a masa in ah gen nuam hi hang. Tua ciangin ah tua banga a sehkholh, a gelkholh pen hong pai toto in a hun a tun ciangin hong piang hi a. Tua banga a hun a tun ciangin ah Topa Jesu mahmah in ah zong, a gennate i et teh, mi khempeuh sam mah ei Topa Jesu in maw. Mi khempeuh a dinga hong si ci mah ei. Mi khempeuh a ding a nuntakna hong sungkhia, a si hong bawkhia. Mi khempeuh i mawhna a dingin ah hong si ci mah hi. Ahi zongin a langkhat lamah Topa Jesu in ah ka Pa hong piak lohte ka kiangah kuamah hong pai lo ding hi ci zel hi. In Johan a lian 6 a neu 35na pan, tawmkhat en to lehang hih teng bangah, kician peuhmah hi. Topa Jesu in ah, bang ci hiam cih leh Johan a lian 6 a neu 35na ah Jesu in amaute kiangah keimah in nuntakna anlum ka hi hi. Ka kiangah hong pai mi in gilkial ngei nawn lo ding a, kei hong umin dangtak ngei nawn lo ding hi. Ahi hangin ken kong ci in ah, note in kei hong mu khin napi uh cin nong um kei veve uh hi. Pharisee-te ahi a, biakna makaite ahi zongin mi tampi takte in ah Topa Jesu mu, a thugen za, a na lamdang bawlte mu, nial thei lo. A thugen zong za, a mi mahmah a mu, a mel mahmah a zong mu, a hiang um lo. Tuate kiangah Topa Jesu in ah, keimah in nuntakna anlum ka hi hi. Hong ne le uh cin na gilkial kik ngei nawn lo ding. Tui, kei hong dawn le uh cin na dang uh tak kik ngei nawn lo ding. Ahi zongin ah, kei, nong up theih lohna uh, hong mu napi uh cin nong up theih lohna uh, ka thugen za napi uh cin nong up theih lohna uh pen bang hiam cih leh a neu 37na ah, Pa in a hong piak mi khempeuh ka kiangah hong pai ding a ci. Pa i hong piakte ka kiang pai ding. No bang hang ka kiang pai thei lo, no bang hang um thei lo. Pa hong piakte hi lo hi ding hi uh teh a ci hi pah hi. Ka kianga hong pai mite lah ka hawlkhia peuhmah kei ding hi. Bang hang hiam cih leh keima deihna a sem dingin vantung panin hong paisuk ka hi kei hi. Kei hong sawlpa deihna a sem dingin hong pai ka hi hi, ci-in ah Topa Jesu in tua bangin ah hong genna mu thei hi hang. Tua hi in Pasian in ka kiangah hong pai, Pa in ah ka kiangah hong sawl kei leh kuamah hong pai lo ding. In hong za uh teh, hong mu uh teh, ahi zongin ah nong up lohna uh pen Pa in ah note ka kiangah hong paisak lo hi. Ahi zongin ka kiangah hong paite ahih leh, Pa Pasian in ka kiangah hong sawlte ahih leh, khat beek ka mansuah kei ding hi, ci-in ah Topa Jesu in hong genna mu thei hi hang. Tua hi in, hih tengah, den a i gen mah bang Topa Jesu in dangtak khempeuh aw ka kiang pai un, tui hong dawn un ci-in ah dangtak khempeuh ci mate. Tua ciangin ah Pasian in tapa khat bek a piak nawn leitung mite hong it hi. Tua tapa a um mi khempeuh, a um khempeuh in nuntak tawntungna ngah ding. Mi khempeuh a dinga hong kiphal, hong kipiakhia hi mah hi. Ahi zong Pa Pasian ama kiang a puakte om dinga, tua a puakte bek mah in amah um ding, a puak lohte in ah um het lo ding ahihna mu thei hi hang. Dotna nihna ah en le hang. Bangzah takin a um nuam phial zong, a sang nuam phial zongin a teelte le a sehkholhte lo buang gupna kipia lo, tuate lo buangin sang thei lo cih pen i phuahtawm hi a, Lai Siangtho tawh kituak lo kawikawi hi cih tua zong i phawk ding thupi hi. Pawlkhatte in tua leh mi khat in um nuam mahmah, um nuam mahmah ahi napi amah kiteel lo ahih ciang amah mangthang ding maw, amah hell tung ding maw ci uh hi. Tua pen hi lo kawikawi hi. Bang hang hi lo hiam cih leh, Rom a lian 3na en le hang. Pasian a zong khat beek om lo, kuamah in zong lo. Thuman a deih kuamah om lo, Pasian a kihta om lo. A mit uh pan ci ni, a lu uh pan a khe pimuk dong uh ci ni, a hih khempeuh uh Pasian langpanna vive ci-in ah, Rom a lian 3na ah hong gen hi. Tua hi in Pasian a um om lo, a zong om lo, a hoih a gamta khat beek om lo. Tua banga ki-om ahih manin ah, um nuam pipi a, Pasian zong nuam pipi a, ama adin Topa Jesu si lo ahih ciang amah piangthak lo cih pen om lo hi. Mi khempeuh Pasian a zong kuamah om lo, Pasian a um kuamah om lo. Kha Siangtho in na a sep bek teh tua Pasian i kaihte bek mah Topa Jesu kiangah hong pai thei ahi hi. Pasian in kai kei leh kuamah hong pai thei lo. A mi kim in ah ahih leh, Pasian a zong kuamah om lo ci-in ah hong gen hi. Efesa lian 2 a neu 8 le 9na i et ciangin ah, eite i thalawh hi lo, mate, hehpihna hangin upna tawh gupna i ngah hi. Eite sep hi lo hi. Pasian hong piak hong letsong ahi hi ci hi. Tua Pasian hong piak hong letsong pen, gupkhiatna zong hi a, ahi zongin ah hih tengah i et ciangin ah, tua i up theihna mahmah zong Pasian hong piak ahihna, Greek khawng a sin ngeite in thei ding hi ve hang. Tua a lai kilamzia i et ciangin tua dan hong suak hi. Pasian i hong piak, Pasian in i up theih nading mahmah hong pia, tua pana a ki-um thei pan hi. Bang hangin ah hih bang zong ci thei hiam cih leh, Korintu masa a lian 2na ahi zongin ah, Korintu nihna a lian 4nate en le hang. Mihingte, Kha Siangtho nasepna a om kei a leh a si, ahih kei leh a mittaw, i mit hong kihumsak hi lel hi. Kha thu peuhmah i tel nading thu a om lo hi. Korintu nihna a lian 4 bang hong sim pak leng a neu 3 le 4. Kote hilh lungdamna thu a kiliah ahih leh, maw, kiliah, hilh napi ung in ah kitel thei lo, kiliah ahih leh, siatna a thuak ding mite ading bekin a kiliah hi ci. Tua ahih ciangah a hilhte uh siatna a thuak ding mite ahi lo, mate, a piangthak ding mite adingin kiliah lo. Siatna a thuak ding mite ading bek a kiliah. Bang hanga a siatna a thuak dingte le a piangthak dingte a khen hiam cih leh, Pasian in hong kaih dingte adingin lungdamna thu a kigente kiliah lo. Pasian i hong kaih ding ahi lo mite, a mite en leuleu leng bel amau Pasian zong lo, tuate adingin ah, kiliah hi ci. A neu 4na ah, Pasian lim le mel, Khazih vangliatna lungdamna thu khuavak a muh theih loh nadingun, Khazih vangliatna lungdamna thu ci, lungdamna gospel thu mah a gen hi. Tua pen Pasian vangliatna hi. Tua thu a tel theih loh, a muh theih loh nadingun hih leitung Pasian in a um lo mite lungsim a mialsak hi ci. Hih leitung Pasian a ci, the prince of the air, dawimangpa a gen hi. Dawimangpa in ah tuate a lungsim uh mialsak, a kha mit uh mialsak, tawsak hi ci hi. Tua kha mit uh mial ngiat ahih ciang bangmah a mu thei lo. Efesa lian 2na a neu 1na en lehang zong, eite pen Topa Jesu i muh ma, i pianthak ma in ci ni, a si hi hang, kha thu ah a si hi hang ci. Efesa lian 2 a neu 1na ah kimu thei hi. Mawhna thupalsatna le mawhna sungah a si. Tuate pen a neu 5na en suksuak lehang, i mawhna sungah om in ah Khazih thei lo ah a si hi hang ci hi. A si, a site in ah ong phong a om kei takin bangci bangin ah en za thei mah ding, bangci bangin ah um thei mah ding. I mit ong kimialsak, i mit ong kitawsak le ong honsak a om kei takin en bangci muh theih ding. Tua hi in ah han a pai lehang kitel peuhmah hi maw. Han a pai lehang mite a min tawh, a kum tawh, bang tawh om kei, mi thupi vive ci mai ni. Lum zihziah hi mai. Mate, lum zihziah. Tuate sam lehang khat bekin hong dawng lo ahi ve. Bang hang dawng thei lo? A si uh hi ven. Si uh ahih ciang vua hong dawng lo. Tua dan mah in ah kha sungah i vek a a si hi ve hang. Tua ahih ciang Kha Siangtho in hong kaih kei leh, Kha Siangtho i lungsim sungah na hong sep masak kei leh, mihing uttawmna tawh Pasian a zong kuamah om kei, khat nangawn om kei ci-in Roma lian 3na hong gen kimu thei hi. Tua hi in, thudotna zong pai kik lai lehang, teelsate sehkholh cih deihkaihna ci, deihkaihna ci ngiat in, hih tengah thudong pen in bel kisehkholh cih tawh kisai bel a um het lo hi leh kilawm ngel in, Sawltak lian 13 a neu 48 le Roma lian 8 a neu 29 le 30 ci-in ah tua hong kho hi. Tuate bulphuh mawkmawk uh hi a ci uh hi leh kilawm hi. Sawltak lian 13 a neu 48na bang en lehang, tua tengah Pasian i a teelte ngiat hong piangthak uh ahihna hong gen hi. A Lai Siangtho mun sim ni. Sawltak lian 13 a neu 48. Gentile-te in hih thu a zak uh ciangin ci, lungdamna thu a zak uh ciangin lungdam mahmah uh a, a kigen Topa thu a phat uh hi. Nuntak tawntungna ngah dingin a kisehsa mite in a um uh hi ci. Deihkaih thu zong hi lo ahi ve, hih pen ahi, ahi pen ahi mah hi. A kisehsate in um, a kisehsa lote in um lo. Ahi hang amau um nuam mahmah in a kiseh loh hangah um lo hi lo. Um nuam lo uh. Bang hangah um nuam lo uh? Mu thei lo uh. Bang hang mu thei lo uh? A mit uh kimialsak. Bang hang za thei lo uh? A beng uh kingongsak. Bang hang za thei lo uh? A si uh hi ven. Bang hang mu thei lo? Si, kha sungah si. Pasian a zong khat beek om lo, khat nangawn om lo. Pawlkhatte in ah um nuam mahmah ing, ahi zongin ah, um thei keng, kiteel lo ahi mai tam a ci om hi. Pasian i upnopna lungsim, i lungsim sungah, i sungah hong om khit nak leh Kha Siangtho in na a sem khin ta cih kilang hi. Tua ahih ciangah i sungah na hong sempa in a tawp dong tun lo ding hi. A um nuamte in ah maw, i up theih nadingin Pasian i lungsim sungah na sem ding, Kha Siangtho in na sem dinga ki-um lo ding. A um lo dingte hi vua leh Kha Siangtho in zong tua banga kai lo. A mit uh kimialsak, a mit uh mial, amau ngiatin Pasian zong lo, khat nangawn Pasian a zong om lo ci hi. Tua hi in tua teng i etkhop ciangin ah leh, dena hih thudong pen i hong gen, Roma lian 8 a neu 29 le 30 bangin lehang, hih tengah Roma lian 8 a neu 29na ah Pasian in hong theikhol, hong theihkholhte, hong sam, hong sapte, hong diksak, diktansakna hong pia, tuate hong siangthosak, tuate vangliatna hong pia ci-in ah, hong minthangsak ci-in ah hong khilto diudeu hi. Kol, sikkual danin ah ngaihsun lehang, Pasian in theikhol, sam, tua ciang, siangthosak, tua ciangin ah, minthanna pia maw. In, hih teng khempeuh pen a tunga Pasian mi khat a theihkholhna tawh kizui-a sapna a piang, sapna tawh kizui-a diktansakna, diktansakna tawh kizui-a siangthona, siangthona tawh kizui-a minthanna hi in, a veka pen a kikhenkhia thei lo, a veka pai khat a hong pai, a hun kibang lo bek hi in ah ci ni. Mi khat hong pianthak cianga siangthona, ama hihna limlim a siangthona ngah ahi zong nisim siangthona a kalsuan ding, tua khit teh minthanna. Tua khempeuh pen Pasian i lungsim sungah a veka a piang khin ahihna kimu thei hi. Tua hi in a tomin a en kik lehang thudong pen in bel ahih leh, Pasian i hong sehkholhna, hong teelkholhna cih tawh kisai um kei ngen leh kilawm zaw in, ahi zongin hih pen Lai Siangtho in hong hilh, siang mahmah hong hilh ahih manin ah, i up ding thupi sa ing. Pasian in ah ei thu-um mite accident a a piangthak kha cih bang kuamah om lo hi hang. Tua i upna, tua i theihna, tua ciang i tunna pen i pianma, leitung pianma Pasian in hong sehkholh hang hi. Tua ahih ciangin i gupkhiatna zong muanhuai lua hi. Leitung pianma hong sehkholh pa in ah i pianthak khit ciangin ah i gupna tan kik cih bang om peuhmah lo ding a, a tawp dong hong tun lua ding hi. Lei pianma hong sehkholh pa in i pianthak hun ding a na sehkholh, i pianthak nading a na sehkholh zah khatin i minthan hun ding, minthanna i ngah hun ding zong a vekah sehkholh hi a, i pianthakna, i pianthak ma a kipan hong sapna, i pianthakna cihte le i minthannate zong aman muh khatah a na mukhawm khin hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Tua hi leh a lunggulh a piangthak thei lote, lunggulhna a neih limlim vua le Kha Siangtho in na a sem khin ta hi. Hong piangthak lel ding uh hi. Ahi zongin ah lunggulh ci pong a, lunggulh mel lo a, piangthak tuan lo ahih leh bel Pasian a zong taktak lo, Pasian a, Rom a lian 3na a gen mah bang Pasian a zong taktak lo, a dik lo, maw, a dik a gamta lo, Pasian a zahtak lo, a zong taktak lo hi ding hi cih tua kimu thei hi. Tua hi in Topa Jesu hong sihna mi khempeuh a ding kicing a, a umte in ah ngah hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Pasian in hong it teh leitung mi khempeuh hong it a, ahi zong leitung mi khempeuh hong itna sungah pawlkhatte hong sam hi, hong teel hi. Hong teelte in ah gupna kingah hi. Tua hi in ah hong teel khak a i om, nang le kei i pianthak khakna pen Pasian hong hehpihna hi a, hong letsong ahi hi. I kiphatsak nading bangmah om lo hi. In lunggulhna hong piak leh zong hong kaikai ta hi cih i phawk ding thupi hi. Mi tampi takte ahih leh lunggulhna zong nei lo a, a min bek pua a, ahih kei leh piangthak lo a kicih ding ut lo a, ahi zong Pasian a zong kilkel lo om mah hi. Tuate ahih vua leh dawimangpa in a mit uh tawsak, a beng uh ngongsak, mawhna sungah si uh ahih ciang vua a phong a om mateng hong tho ngei lo ding uh hi a, nuntak, sih tawntungna hell ah paisuak ding uh hi ci-in ah tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.